Hello. Welcome to Ezana Tube. I'm the host Ezana. Today is March 30th, 2022. ሰላም አካም ኦሮሚያ ከሜተጋሩ ዛሬ መጋቢት 21 2014 ነው በጌዛ አቆጣጠር። እንኳን ደህና መጣችሁ እያልኩኝ the news as follows. አብይ ገዳይ ነው። አብይ የኦነግ መሪ እንጂ የኢትዮጵያ መሪ አይደለም። አብይ የኦነግ መሪ እንጂ የኢትዮጵያ መሪ አይደለም። Okay, I start my news in Amhara region in Ethiopia, specifically in Bahar Dar. There was a protest against Abiy Ahmed and his government. Everything in the country, the price of goods gone up dramatically, and people are complaining, and they saying that they don't want this government only working for one group, and so the news I have from there, and when I go to another news is okay. ከአማራ ክልል ባህር ዳር ነው የምጀምረው ዜናዬን። ሰልፍ ነበረ አብይ አህመድን እና የእሱን መንግስት በመቃወም የምናውቀው ጉዳይ ነው። አገሪቷ ላይ ሁሉ ነገር ማይነካ ሆኗል። ዋጋው ሁሉ ወደ ላይ ጨምሮ ማለት ነው። ህዝቡ ተማሯል እና ተማሮ ወጥቶ አብይ አህመድን ሲያወግዝ ያገኘነው መረጃ ያስረዳል ማለት ነው። አደ ይዘልኩም ዝመጻኩ ካብ ባህር ዳር አምሃራ ክልል እዩ ሰልፊ ነይሩ ተቃውሞ ናይ አብይ አህመድን መንግስትን ብምቃወም ኩሉ ነገር ኣብ ዓዲ ዋጋ ዘይትንከፍ ኮይኑ ኣሎ ብጣዕሚ ወሲኩ ከም ዘሎ እዩ ዝንፈልጥ ኢና እና ህዝቢ ተማሪሩ ካንፀርፅር ሰልፍ እውን መፅኡ ከም ዝነበረ እዩ ኣብ ባህር ዳር ዝበፅሐና ፀብፃብ ዘመላክት ማለት እዩ። 1800 ነው መንገድ ነበር። አሁን ዘንድሮ ግን 4600 ብር ነው የተባለው። እንግዲህ መንግስት ዛሬ አርሶ አደሩ ምንም ገንዘብ የለውም። ማሽላም ቢባል ረክሷል። ማሽላው አቅንቶ እንዳይገዛ ደግሞ አቅም የለውም። የኑሮ ውድነቱን ማጥቶታል። ሰው የኑሮ ውድነቱስ እንዴት ነው? በመንግስት ደረጃ ለምን ገበያ ተኮር ለምን አይተኮርም? ሁለተኛ ማዳበሪያ አሁን 4800 የት አግኝተን ነው የምንገዛው? አሁን ይሄንን መንግስት ያስተካክልልን። ወረዳውም ቢሆን ደግሞ አልፎ ነው የሚሄድ ማዳበሪያ አሁን ወደዚያ ወደ መራይ እና እኛ ባህር ዳር ዙሪያ አልገባልንም። ይሄም እንዲገባ ይደረግልን። ዋጋው ተወዶብናል፣ የወሪያ ተወዶብናል፣ ዳብል ተወዶብናል። አሁን ነው አምጠን ያን ምር ምን ከፈል አገባነ ሻጥናት ለበርበሬ ለጓያ ሁሉ ሻጥናት አበቃች። እንግዲህ ምንቆረጥማት የለችን። በቃ እንኳን ማዳበሪያ ወሪያ ምንገዛባት የለችንም። እና ይሄን መንግስት ማየት አለበት፣ መገምገም አለበት። ያው የገጠመን ችግር የማዳበሪያ ንረት አለ አይተነው ማናውቅ ችግር ነው የገጠመን። ስለዚህ ያው መንግስት ቢያሻሽልልን በቃ እኔ አሁን ይሄ ተልል ማዳበሪያ ታልቀረበልን በቃ መኖርም አንችልም፣ ልጆቻችን ማሳደግ ማስተማር አንችልም። በቃ ማዳበሪያ ይቀርብልን፣ እንደ ድሮው ይቀርብልን፣ አመጣጣችን ያቀርብልን፣ መንግስት አቅርቦትን ያግባል። መንግስት እንዴት ይሄን ያይዋል? መንግስት አላቀረበልንም። ስለዚህ ላይ መንግስት በትክክል ይምራና ያቀርብልና እኛ እርሻችን እያሰላን እያጠበቅን ነው። ስለዚህ ላይ አሳየት ያርግልና። ማዳበሪያ ስለለመደ መሬት ሁሉ አይበቅልም፣ አያፈራም። ማዳበሪያ ነው የሚያወጣውም የሚያለመውም ማዳበሪያ ስለሆነ ማዳበሪያ ካልተገኘ ለዚህ ህዝብ ገበሬ ምንም ማምረት አይችልም። From Afar region, the TDF are start pulling back out of some towns in Afar region. Because of the Abiy Ahmed government wants the TDF out of Afar region and Amhara region, but I think, is my opinion, they should not pull out of these towns because regardless, Abiy Ahmed is not gonna open up the corridor to go through the aid in Tigray region. Regardless, he's just taking advantage of them. He's playing yo-yo with them. That's what my opinion is, that they should not, because they pull back from, we know it from the Brasina, and look what happened. Nothing happens, right? So I think Abiy Ahmed is playing yo-yo.
and the TDF should just go forward and liberate themselves. Okay, ከአፋር ክልል ደግሞ ዜና ስቀጥል አፋር ክልል ላይ ጀግና መከላከያ ሰራዊት ትግራይ ወደኋላ እያፈገፈገ እንደሆነ የደረሰን ዜና ያመላክታል። ይህም ምክንያቱ የዓለም ኢንተርናሽናል ሕግን ለማክበር ኮሪደሩ እንዲከፈት የአብይ ጥያቄ ከአፋርና አማራ ክልል እንዲወጡ ብሎ ባዘዘው ከአፋር ክልል እየሳቡ ይገኛሉ ማለት ነው። ግን በእኔ አስተያየት ይሄ ስህተት ነው ምለው። ለምን? ምክንያቱም አብይ በረካ ነው የሚጫወትባቸው ያለው እንጂ ምንም ፋዳ የሚያመጣው ነገር የለም። ከዚህ በፊትም ከደብረ ሲና ደርሰው ተመልሰዋል። ግን ምንም ያየነው ውጤት የለም ማለት ነው። እና የትግራይ ሰራዊት ወደፊት ገስግሶ ራሱ በኃይሉ ካልከፈተ ሁሉ ነገር እንደዚህ ብሎ በድርድር የሚሆነው ነገር ጊዜ መፍጀትና ዝም ብሎ የሰው ህይወትን መቅጠፍ ነው ብዬ ማምንበት እና ይዤላችሁ የመጣሁት ከአፋር ልጅን ነው። ቃል ይዘልኩም ዝመጻኩ ናይ ጅግና መከላከያ ሰራዊት ትግራይ ካብ አፋር ሓደ ቦታታት እናወፀ ይርከብ። እቲ ምክንያቱ ድማ እቲ አብይ አህመድ ዝሃተቱ ካብ አፋርን አምሃራ ክልል ናይ ጅግና መከላከያ ሰራዊት ክወፅእ ከም ዘለዎ ከምቲ ዝተዛረበ ንፈልጦ ኢና። ሕጂ ብኡ ምክንያት ናይ ጅግና መከላከያ ሰራዊት ብህግ ብምክባር ንድሕሪት ይስህብ ኣሎ። ግን ኣነ ጌጋ እየ ዝብሎ አብይ ሱቂሉ ፀዋታዩ ዝፃወት እምበር ወላሃንቲ ካብ ደብረ ሲና እውን ተመሊሱም ወላሃንቲ ኣይረአናንማ። ብቅልፅሞም ወደፊት ገስጊሶም በዓሎም እንደዘይከፈትዎ አብይ አህመድ ብሰብ ነፍሲ እዩ ዝፃወት ዘሎ ማለት እዩ። እና ሓደ ካብ አፋር እዚዩ ዘሎ ካሊእ ድማ ክከይድ ከለኹ okay at the end that before I go to that the main title that I gave Eritrea refugee crisis by Douglas Herbert, the fighting in the western Tigray by Barakat and Lugdi continues, and I will update you anything new happens. And this is what I have for you today, and enjoy the video, and I'll see you on my next video. Thanks for watching. በሌላ በመጨረሻ ይዤላችሁ የመጣሁት በምዕራብ ትግራይ ጦርነቱ እንደቀጠለ ነው። ከበረከት እስከ ሉግዲ በጣም ኢንቴንሲፋይ በየጊዜው አዳዲስ ወታደሮች እየመጡ እንደሚያሳትፏቸው ነው የደረሰን ዜና የሚያመላክተው። አሁን ወደ የኤርትራ ሪፊጂ ክራይሲስ በሚል ዳግላስ ሄርበርት ያቀረበው የተናገረውን እሱን አቀርበላችኋለሁ። ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ከመጨረሻ ብምዕራብ ትግራይ ትኩይናት ቀፂሉሎ ብከቢዱ ካብ በረከት እስካብ ሉግዲ እጅጉን ሓዳድሽ ወታደራት እናመፁ ኣብኡ ይቅጠፉ ከም ዘሎ እዩ ዝበፅሐና ፀብፀብ ዘመላክት። ሕጂ ናይ ዳግላስ ሄርበርት ዝተዛረቦ ናይ ኤርትራ ሪፊጂ ክራይሲስ ቪድዮ ኣላትኒ ንክትከታተሉ እናገባስኩ በካሊእ ቪዲዮ እስካብ ንራከብ ትግራይ ትእወት። Numbers, putting it mildly, 5,000 people estimated by the UN to flee Eritrea every month. 5,000. And you're absolutely right. They're the second most common nationality after Syrians. It's about 22% of all of those asylum seekers arriving here on European shores are from Eritrea. Why Eritrea? Why this country? There was an extremely incendiary, excoriating, I can use a big word there, UN report slamming a whole litany of human rights violations just last month. Let me just give a little bit of the rundown, and not to paint too bleak a picture, but it's hard not to. This is a country where it's illegal to leave the country from the age of 6 years, unless you have official government authorization, 6 years old. The very heavily secured border of Eritrea is manned by guards with Berlin Wall-style orders to shoot, to kill. Not making this stuff up. Military service isn't just mandatory in Eritrea. It's practically indefinite. There have been stories of Eritreans who have gone out of the country talking about how they were in the military basically for 17 years, often serving
under absolutely atrocious conditions. The UN report itself was a 550-page report based on a one-year investigation of the country, not inside the country because they were barred access. The Eritrean government wouldn't cooperate. No foreign media are allowed in the country, but based on interviews with Eritreans, basically saying that the human rights abuses range from disappearances, torture, rapes, especially sexual violations against women and girls, disappearances, death, disappearances, that's a euphemism as well. The people who disappear often aren't seen again. It's a country where there are an estimated 10,000 political prisoners behind bars in jail. It's a country that Reporter Without Borders says is the worst place in the world to work as a journalist. It is ranked dead last for 8 years running on the Press Freedom Index. And that's just outsiders and journalists, people trying to get information. For Eritreans themselves, one witness who spoke to the UN investigators, obviously outside the country, said that when they are in Eritrea, they are, quote, scared to think, because they are scared that their thoughts are going to be read by those around them. It is a society which, under the only president that Eritrea has known since independence, Isaias Afwerki, has basically been run in a climate of, according to the UN, political repression and
you.